Detpi adang along thanbang arni ketalon asonsi kedamtang Chiti niphai pho arni a-school tin along ta Teachers' Day mate thanbang arni talon pon asonsi Inglong Turbong Academy School Panjan along ta lo thanbang arni ketalon padok pon. Lasonsi Karbi Anglong angkang arlo prekjam adim along tame thanbang arni ketalon dun asonsi Inglong Turbong Academy School Panjan along ta thanbang arni talon dun. Bangso thanbang arni ketalon pon along adap pen porphai nerkep ra achitim apor malom pen cheng ponsi teachers mate lo thanbang do-an atum aphan lo charli a-osomar atum pen thanbang atum aphan manpeng chipi ponsi gift setame class teachers atum aphan chipi pon renti. Lapen Teachers' Day ketalon pon ahut halapu Inglong Turbong Academy School a-principal Roland Ingti pen lamthe kaningje pon ke school along lo thanbang atum lake osomar atum aphan lo kepathekji aphan kethan akisung thepik. Athe lo kecharli a-osomar aphan koson pensi kethek nangjima lake teachers mate lo thanbang atum kaike kabor-i do. Laso ahut osomar api apo mate parents atum ta kachelangdun abang akenangsot binong lapen hem lo kecharli along tame kaike osomar api apo atum abang ta kachelangdun nangji do puta kaningje padok pon. Respect and honor to our teachers. We know our mother gave birth, but teachers give us our life. If we don't have our parents and our teachers, we would have not be like this today. Teachers, parents are giving us birth. Meanwhile, teachers are giving us life. Lapen halapu Inglong Turbong Academy School Panjan along Teachers' Day mate thanbang arni ketalon pon ahut kachetongdun osomar api apo lapen lo thanbangpi thanbangphu atum chetongdun pen school kecharli a-osomar atum aning arong chipi pon pen kelun kekan lapen drama haihui kepeklang pon setame pado ponsi mesen pen Teachers' Day mate thanbang arni ketalon pejut pon. News report, Karbi Anglong Live.